No yog ib tug kab ntsig nawb. Kab ntsig tab sis tuaj nce nawb, nej puas tau pom dua na? Nej laum li nej puas tau pom dua, kuv laum li kuv tsis tau pom dua na. Kab ntsig tseem tseem 100% na. Puas tas wb khaws qhov pem roob no na. No na. Kab ntsig tiag tiag na. Tseem tuaj plaub na. Zoo li no na. Lub qab plab no nws yeej zoo li no na. No yog lub qab plab, yog tias yus pom zoo li no ces yeej tsis paub na. Tab los ces kuv pom zoo li no yog pom cov tuaj cov kauv saum no na yog tsis paub na yog. Tab sis kuv xav tias ua cas muaj tib xyu ua tsis zoo li no ne, kuv tib ce tes tib rub ne yog tawm plaws tus kab ntsig no tuaj na. Nej laum ne nej puas tau pom na? Kuv no kuv tsis tau pom dua no na. Pab no yog thawj zaug pom kab ntsig tuaj cov nceb no na. No hais tias pom tej yam zoo li no ces zoo nqi no na, tab sis mas yus tsis tau paub dua xyov puas tseeb no cuav na. Kab ntsig tseem tseem 100% na. Cov kab ntsig no yog cov loj loj luaj ntiv tes na. Nej saib luaj nkaus kuv tus ntiv tes na. No yog kuv tsis kam tso tiav xwb na, yog no luaj nkaus kuv tus ntiv tes na. No lawv hais tias cov kab uas yog tias koj pom tuaj nceb tuaj kaus, tuaj tom kaum li no mas yeej yog ib tug kab uas muaj taug tshaj plaws no na. Thiab cov nceb no cov nceb muaj taug tshaj plaws na. No kab ntsig tseem tseem na, tuaj tiag tiag na, tsis yog dag na. No puas tas kuv twb cov nchos twb zeem, kuv twb dob dob rho ib co no lawm. Puas tas nqa los yeej muaj ib co khaub nplooj li no na yom. Muaj cov khaub nplooj. Muaj tej niag kab khaub li no, tej niag kab khaub dog dig li no xyov na. Muaj cov nplooj no, tab sis mas muaj cov nplooj de vaj tseg. Yeej yog tuaj kawg kab ntawm tus kab tuaj ne. Txaus ntshai tiag tiag.